खुलुमका joto takok tei bukhuk songno joto no lamchogu tei bebak hambaiya pharu ani channel edu tips kok borogo phai manjak phaimani bagai takok tei bukhuk song ang norokni bagai sal burung burung chakri ni khobor ba job news ba student ni education related nangmani video rokno tui phai tongo takok tei bukhuk song norok ani kok borok bai sanamjak video rokno chajak tongkhe ani channel no subscribe khaidi tai like comment share khainabo tapokdi phaidikhe जों tini chinio video no chenglai sinai video no chengya sakang ani kaisa chikon sa koimu khulumka takok tei bukhuk song phaidikhe जों tini nailai Tripura state ni tei kaisa non government organization ni through tei staff nurse tai safai kormi nananai tongmani aboni tei जों tini kisa kok salainai bo organization ni through tei nananai tong tai norok omorong no bahai ke apply khainai post rok kaibasek tong omorong no bo जों tini details o kok salainai phaidikhe layakari जों tini chin video no shuru khailaisinai takok tai bukhuk song Tripura ni bagai je kaisa chakrini khobor ongkori phaika omungkha 8 jon staff nurse najaknai omoni bagai 4 jon ongkha chala tai 4 jon ongkha bwrui omo kaisa non government organization ni through tei najaknai tai bo organization ni through tei najaknai borok kintu omo sayako haipano Tripura ni bagai najaknai tai oboni interview kintu Agartalao ongnai borok o jagao saka jekono sorkari institute ni hoite norok judi nurse related porijak certificate manjak tongkhai norok kintu o job ni bagai apply khaimano norok jara interested tongo ba norok ni judi nurse khaijak kono certificate tongkhai norok o job ni bagai apply khaimano haipano ang norok no koijago norok job no apply khaiyan sakang norok waisa o jaga je mobile number rimani jogajogni o jogajog khaimani mobile number o waisa norok call khai borok bai kok salai paidi aboni pore takok tai bukhuk song borok o jaga saka 6 jon borok najaknai poriskaru porichonnator jonno mane no cleaner ba sweeper ni bagai o jagao job najaknai 6 jon aboni bagai bo organization ni through tei najaknai borok kono oro kaham kai sayako haibano obon bagai interview Agartala ongnai interview ni date rok tai jaga rok borok oro sayako norok jodi apply khaina musungkai ba interested tongkai ang norok no koijago je norok waisa o borok number rimani on number call khaiye norok waisa o details no kaham kai sungeinari borok no hangkai tini ni bagai asuno takok tai bukhuk song जों tini nailaikha je staff nurse tai safai kormchari nanai tongmani aboni tei जों tini kisa details o salaikha o chakri ni bagai जों je details mamani abono discuss khailaika further jodi kono information phaikangkai ang norong logi share kainai khulumka jotono no malayana next video o tini ni video no tei kono norong ni sungthai ba saimana musungma tongkai norok an video o comment khaimano khulumka jotono no jai hind।